Сахабыт сирин ахсынне тохсынню амдам тымныларын ахсыбакка археология онна этнография түмелигер үгэс ейи айымны ден саха сирин мастердарын выставката ытылынна. Саха таланна хомук. Керени керексире ураны умсугыяра үчүгейге дардыхара каныгар бар. Сүрбе бири сүйеталан нахтара бир түхүлгеге мустан выставкага талба талан нах истеннеңнер темир мас устара оннада атын ураты соллах мастердар үлелере турдулар. Бу выставка сылонук төрүтигис кистеленген арян жоңго таргаты үрети. Төрүтис кистеленге тиңе кене хытар бу тигитин нематыгар. Материалыгар, материалы хеп төктүк. Туханарга оны бутаңас бетин бүтүн тахатын саха кеһитигер аналлагын конструкциятын чебу технологический түнен сакал онтугар хетер. Оны колобур билбет ки бу сахатаңын төрүтиһин эветер сахатаңын бүтүн тахатын бу көрбет билбет ки аныгы таңас оңороро хадары боростой болан калар ки атын элементтер киллерин хеп атын эң киллерин хеп атын быгылан ке биен сөп ота билинге кемге бу сакатан ха ки эй гете кеңете эй гете хүрдәк кеңете ола бетер биги бу хыктарга эрекеп теппит эбетер ол конкурска да быстап карам орбаппут ону таанын биги мааны күннөргө кетебит бу камыга кетебит сороктор бахукайга кетелер сороктор театрга кетелер кинон кини анала билинге кемге мекене наха кеңете Оттон бу төрү тийинин жарыктанар мастердар. Ол бетер выставкага менде улакан үлөнө оңорор мастердар. Кинилер улугуруктактар именно үгес ийин культуратыгар. Ол ата таңагы каннык сигинен тигебини, каннык таңагы туттабыны, түлөгө кайда хамитебини, кайда таңастыбыны, ону таңас кынан тахардакы, ону кайда тийребини, жети курдук үгес тигитин культуратын билен баран кини үлөлөктөк тийени. Жокускай ден бу биге кин кораппыт. Би эдер саспыт, студент саспыт, аспыт кората. Сүрдэх улахан кен историялах. Ону би бу төрөпүттер, эбелер оолор бу тугар сеттер битер халар батакпытына. Историятын онда кем калдырый. Ол эн онтон сылан би мен пенсия таккан бараммын. Ис жарык тын кыратык истенеретим онун ол жарыкпын ситерем мен бу билигин бу Светлана Ивановна Петрова салыяр уран истен республика мастердарын жарыктыр түмсүүгө сылжабын өрөнөбүт элбага билебит көрөбүт учуна кихи кепсире билере көрөр элбэк олон тойунун үлөстере бийонтон жүрдөн астынабыт онуна биги бу түмсүүнөн жаммыт корот музейдергар Элбэх ти хатырбыт жон олорго жыбы жерлеринен сылжаммыт баратын билебит көрөбүт ондон тойбутун о билебитин баратын би оголор бутугар сеттер битигер билер як битин нада ол эмнеттен бу төрүн жарыкпыт нуропут сакабыт жана эдер бихинди битин агы көлөнөлөр иистерин жарыктарын сөргүтөн тилиннерен тон наханны кулаханны толору сөргүп беппит Тобус толору материалынан интип кепип буулукунан баран ондукка жолугабыт. Ол ондук сыллах бу жарыкка хөзжербуттан мен олох олус астынабын. Биги мастердар үлөлөрүн көрөн эмне өрөнөбүт. Улус мастердар экелдектерин эмне выставка бага турураллар ону бии хөзжабыт. Ону бии түмсүүнөн өрүү выставкага куруккаттабыт. Республикада тагымнах, ону бу международный выставкалар келдектерине онно кытындар дактарынын ме кыттыбыт. Колобро бу билигин бу үгес ии айымны ден сүрдөх диреңиз кохоннох атыгер кытта бар выставкага кытындыбыт. Биги төрүттөр бит таңдыбыт таңастарын сөргүтерге тилиннерге жолугабыт. Ол курдукча бу выставкага мен агаяк үлөм бар. Колобро бу буктаксон.
материалынан оттон аныгы материал баллади билден турар. Урукку жон курдук, тириитин беретин бейте таңастан, имитен, суен, сотон. Аны маннык торго таңас урут суук баллади. Аны бихиже маннык сукулналары кирилерен. Бихе бүгүлөр бит материал хуок дебекке бейлерер туук баарынан, булттарынан, алттарынан, тирилеринен. Онна төлөөг эмит сынага, ини сүйүнү сүйүнүн атастан тиринен ыланнар. Позументтен, онны золотной шитие улахтен, кийин Россияттан келер материал ыланнар. Тиктер туханар боллактарына бихи билиңге локко, маңыңга табар делей. Талбытың бар. Жону бихи же олус жерекен, кихе хараган аалар жерекен таңга тутту бакка бүтере, спокойнай, билетерге дылы сири оту, тулалы райыл хаан кытыры жүрелер хер материалы. Тут бу буктах соңго холобороннук тутундум. Онун материалы аныгы болом баран оттохин буктах сон ден атты кап эвити болу. Онун бу золотной шитие эт интернетке да кихи көрөн болан көрүнчөп, былыргы вышивка көрүнгө. Ол ону сүрдөгөн эми бу ака хериттен бүлү былыргы жондор ден олок түнкөтөк байурдук эди бил бар булугунан баран олоондук болбата кабит. Бир жондор бут улахан истеннеңнерин олох иске сыгынаг жондорун ине Россия кийин өттүгөр гытаннар билинге командировка курдук баллади. Бараннар ол золотной шитиёга беренен. Ма улахан мастердерге беренен келеннер манна бейлерин истерегер эмет уханалар бит. Колобор бу соңго жабакатын чопчуругар, бу үтүлүгер золотной шитиёну келлерен кеннер техникаларын үтүктен тигерге. Онун ыңыргакпын багарабын. Бустапкаларга сыжын көрүңүздүн оголору үйрөтөргө туханга көп оголор сүрдөн ылыналар эки токтотан интерьер гидлер музейге сыжын выставкага сыжын онун же бири же кускайбыт историятын сахабыт нуротун историятын өссө даганы үйрөтүйөгөн сүргүтүйөгөн телиннерийген онун олоомнуга калдырмакканада бу сомун мен сылтан ордук тиктим хам эң главное эти тириитин каяндаганы сириякта абыккен. Аны ө техникатын тутуга атамыт бурустой хыбы таңаганы сирияган. Онтон же таңаска бу сон игер дегебит. Билинген саңаха сөргүтөккөн кихи багалак кихи материалы арас магагындартан бу жукуска хиттенди булакка. Ото билиген ол били багар материал келите бытарын мөлтөн агайен сөп гынан баран хим булакка. Он огуруну мне аннык же булакка хөп, мен арас магагыннан даже атылдылар, сурутан да лаккан хөп, аны гүяхин кыяк бар аннык. Отан бу выставка бут болганы биеке уркулардан ары ятын, тогы жетте кана менне истеннеңнер кытыспатлар, менне болганы бу республика алелир, жетимир устара, кымыс жүттер, кымыс тербес устара, туактар тусчуттар сүрүүттер бары оннат атсымаган тегечилер бар кытындылар ол сүрдагы чыгы 6-нчы кеги кытынна онна бейлерин үлелере турбутуттан нахай үрдүлөр астыннылар сороктор манна бастыкы кыттаганнара сороктор бола постоянно кыттар улахан мастандар эмне баалар улахан устар эмне баалар онан бебелерден көрөн үйрөнөлөр онна бир сүрүн тууга дейин боллагана бу бихиги мастандар бебелен кытта билгиннерен колобур бебелен кытта билсен билигин көмүс тербес устарыгар жаха каспага кийинде каспага кийинде колобур сахатаңаын уратыта дээнкини көмүс киргенле халтан киргенле колонно же наа чүгөйдик жети кепсеттилер онну кустары бииги турура хататыбыт онна киргенлер оңорор устары тоожетака киргенлер бүт эмне колобур таргабыт да тийбет быйлиңке бир бүт да тийбет эмнегенен булла кытай колобур тугунан оңороктагар бээбит устар бут оңорбуттар бытан ордук качысы болах онну көрүңө да чей болла өлөн жетиник сыллах бу выставка турда бу бихи кораптер көөнкер битим уантан тахтасыл болла же оттуттан манна олох сөйөн олорабыт Петрова Светлана Ивановна терибит уранис группатыгер кирем мен үлели хайжабын онна кини били салаттатынан үлелем мен кастаганы хин улахан үлене оңордум баста көлем төхүнчө тогуз сүйсүн айтта халлака Америкага Нью-Йорк корекка улахан музейге на каралла хатар анна бар атылаган улуттара эки сүлем Сырышевской
тогар юбилей гаранан арылдыбыт Поршага онна эми идевар биттера келеннер манны материал кумян бар биттер онны идеваттера онун окулу бура мен бу манна келем мен үлеспетеми бите боллар улус кап битеме бите боллар бу манны үлелери оңурам хугат дегенибин онун окулу бура би манна келем мен материал булан беле материалдан үлелен итиндик такбыттан бебеттен бе мастынабын онны халаятча бармактанабын Оно то милин эмие кратык то болды хин үлелебин. Оно бу быйыл хайын дойдум. Я бири олон котын ягар тек бет алгыстеттан ган бу эге көрөгөт. Оно бу коллективный үлө бу оттотун мен бу хонун онне бергетин онне үтүрүгүн тек битим. Бу этер бен агасастак бакома мерин Константин мен тек бите. Онто бу ининан ихина отом Петрова Светлана Ивановна бететик бите. Онно торон оттом выставкалар гакыт табын. Тоо выставка болла ана ихин туа митүленин кыбыта нехевин. Онно торон оттон үстө даганы була нелбек. Онна Светлана Ивановна кас бидди идеждер мастерин бетин таланын кыгын көрөт музейге килдерен ит фондаттан материал көндүрөн ону кенин халаян ыян кердем берер ол бияка нахат охлак диханыбын Отто кенике кемге маннык үле бу сахатын ага кечик сайынна онно сүрдө халбек мастердер дөлөлүлөр бу музей дөлөлөттөр үлөлүлөр этнографтар археологтар бар тимсен бу үлөлүбүт оннотон мен дейем бу чинчи ачык ке бүтүнөн музейдер бу Жокуска курорт музейдер онно наха бихи хутары баралдар фондолор керкилерлер онно мен кимлерге постоянно бу выставкалыбыт Ярославский да музей боллу, национальный художественный да музей боллун, фольклор, онна музыка да музей боллун, оннотон постоянно бу бебит университет бетинен үлелер археология, этнография музей постоянно выставкалы. Вот тоже тахна мастер кибетин летин көрдүрөм багарар. Кини сына булылым багарар. Ол хин кинлер үлелерин көрдүрөр, оннотон ити биретте кинен буллана бу кеңейгеге тахарары. Эми бу үлем турбуттан эми үйрөн турабын диякка онуттан корукка келен олорун буддук тока кыттарым бээбер иннеги олок бар эме тохлак тиханыбын жонотту төрхүнчер бүттен эме ичүү курдук онна медицина да өттүгер качылды үчүгей ону ты кыжааски хияка ол эме улакына далак тиханыбын Мирославский музей керем бит ите фондага Светлана Ивановна бейни фондага билди бит. Мен кулабыры жабака берге хетегер бер фондага келдерен, оны лишне хоқтоқты келдерен көрдер бите. Ита Татьяна Гавильевна ол кене тоқтан терген ол үйретен бетен көрбіп бит, онына ите ойын берге хетен көрдер бите. Олыны бей күні бұхөлелі әбіп бит. Олон тугай бит материалы хоро акын көстөк кейдер ол көнүнө аны тигилдиктер. Отун истинер биреме бер ейим келбетен оту истенбеппин. Отой кихи бири эпикалы туам тетеге ядак онна тоора тоқтақ болақын кейі тұттағыны бейдері хатанар, онтан көхалқаттан, бүкі еттен, қатшы тұттан ендеген кейі оның баланы отай хатан баттан, мен оның қағына маппынданы құлы бірі. Қолғырыт бұл оғылыр бір тіктақ біне кәнекі әбебет, еңебет тікпеті дегенлер кәнекі памет күрдік көрі жақтері де болады. Светлана Ивановна лын кирен жабаканы көрбіп бүт, әлбәк болан кирбіп бүт, оны хетті доқасты өте бүт, оны кирен бүт тоқпарын фонда ғатар материалды барытын кәмінен қаян, оны үйретін бүт, жабакы тек бүтім, оны көйім кейіз күтіргіттен, оны қайытан, ол сарғынны көбіттен, ихеттейін, чөпчура сахалты ғайын, оны теген мен маңым бұстапқа тұрудым. Онтуга бүттөн оттон хин хатанна жемин бейм астынабын.
Өтөчі каталог, каталог болады. Каталог тағар бұд біршінім ден бастан, мен бұ бәйім мастадыр мекілілі үйдер бүлдігі ұскола үлілі үйріне үйдер мастадыр бұн тағар ықпын бағар бұдым. Үлілерін маңыдша үлілі әтіп Онтан болағына тоғыр кенлері тағар ықтақ бұны ден, тоғы батын мастадыр тағар ықтақ бұны ден, ұйталаған керем бар бұтым кейі, бөға бәтін үлетін пропагандалығын бағарар, көрдірген бағарар, негінін бұл екі каталог тағысты. Бастықыға болағына өсі бейгі инстаграм ұппыпыт, QR код ұппыпыт, пропагандаланда екі английскай тұлынан ұптыпыт, оны меға, конечно, сүбәетінен, анықтан дүревіне ден, возражение саха ден, типография үлігеті ан бастан келен, маңдық тағар ықпытын сөптен. Мен бұл переводчығы болабын, дизайнері болабын, оны тағар ықпы ептенмет. Ол екітінші хүлбе бір хүллаққа, әті хүлбе хылттан хағылан, пандемия жиға олырдық бітті, оны хағылан барам бұд хүлбе бір хүллаққа наға жүрдік тақсан қалбыда. Ол тақсы бұдың кәнне, жа атыға тақы бұдың кәнне, жа кейі бары қылуыр наға жүрдік кенеге тақсы бұд, оны ман үші манды күні қабары бұд, мен кейір еқпін бары, мен лөбін көрдір еқпін бары бұд, дейін туран кәлелер, негіні мұланы, әме бұл екітінші хүлбе бір хылттан. Hübbe kılga sürdü işte düşürgen bir yeme ha onu baratatın batsamının lütfi bit pandemiye bolan niye gönen hübbe kılı geldik türgenlik tağısta iti sığla diyem bollağına bu saha masterların кеңі ғаға тағары, тоғы ұмы керінен тағарды бұд, тылынан. Тоғы жетті қана бұл республикаға әрекенлер көрдіңдер дебәкке, ұмы дойдыларға көрін, бағар кенлер білелерін сығын алан, бағар түгірі хақы астығықтара, интерегерге әқтіре, бұл саға серін білі әқтіре, бұл маңдық мастандар бағалары біттен. Итіне бәші әттеп біт, бәйгі бар нұғылға бәші әттеп біт, тұғының ұрын барын, оны бар нұғыл типографиядан аға үйіқ біті. Бұл маңдық каталог, Анбастан көрді біттен. Наға жүгей маңық вапши үлелер каталог тақсы бұта біттен. Қолы бір кенегені лағын ағағын ұран кәғынды. Онтан бұ каталог болағына кенегені лағын көрігін, үйерін ағын, өсі хақас бері қынып, өсі бұ кейдіңнан дашы кене инстаграмығар керін көрігі қынып, фейсбукы керін көрігі қынсып. Оның болағына әтіннік сұлтан бұтағасты, екіз каталогқа болағы жәйте ұстар, сүрін ұстар. Түксілері келділер дейкпен бағарабын, бағаларынан бейі келдері бітті. Бағалақ, оны художниктер де келділер, қолы бір художник профессионал болып тұржы мастандар келділер. Жектіте дейін, бұ бәйлері үлілі егіджер, ұлғыны мақанына дағаны бәйлерін үлілерін көлдір бітік, бұрыстой, жиығы үлілі егіджер мастандар күтті бейі болып. Қолы бір еті, Орта қалыматтан ұз күзінес, ұз отой темір ұға кәлін күтінна. Үйетін тұқарық бейді де бұстап қалава. Тақ ұлғынан барам маңына кәлін күттен, өрін көтін, жоны күтті әргені, жоны әргені күтті мастыдыр күтті білсен, наға өрін көтін барды. Оны бұлла білуіттен бұ бейгі болды бұтта. Еті күрдің маңының отой білі бәкі әйтер мастыдыр. Оны ханға хағылабыт, Бастық үлілерін бұл үйгесе егер оңыр бұд мастандары ме күтінділер. Кен әйгеті кен бағайы, оның бұл ағаны бұл бұстапқа бәтін ғылын сетті дейбін, өсі дағаны келе тұралылар, өсі дұй талағалылар, оның атын бейгі бұстапқа бұтығар бұл ғақатың ғам пропагандалыр жанынар болып бұл бұғытынан үшігі үлілері тіктерімін атылаттарабын. Диссертациям темата сақалы бұқтақ соңы ананар. Ол саға бұқтақ соның үйреті әдіңін, ол ең бұл институт музейге, бұл музей археологии, этнографии, маңына кәлеммен надалақ темалар бұнан көріммен бәбір надалақтары бұлаттан ұлабын. Оны тағанын бұл білеген лекцияға қырыттым. Светлана Ивановна Петрова ұйтар лекция тұғар. Кәне мен научный руководителім. Әлбәқ саңаны білдім, оны бәйбір. Бәйім бұл құры әді диссертация бар, сөптіақ темалар әлбәқтер. Оны бұл Жакузской қораққа Ярославской музейгір әлбәқті әджебін. Оны бар архивқа қаралланытыр соннору, әме именно бұқтақ соннору үйеретебін. Оны оларғы тенчиебін үйеретебін. Бұл бұстапқа меға әлбәғі берді, әлбәқ информацияны ұлым бәйбір туғалақтары.
онна онтуган меха биле жонго да хана хырда тарга онна бебер да тухалыр тухалыр офсайна мандык лекциялар болалары нахачуге Светлана Ивановна конечно мактанабын мандык тухалах лекциялары ыта турарыгар манна турорулут мастердер үлелерин көрө көрдөк мына олохан хахачты балактык дигилди бит онна булыргы биги өбүгө биди өбүгөлөр бит халларын бар бит малларын сөргөк сүтен хаңатытан тигеллери көрөргө нахачуге опсайынан кандык баарар ки хахак ии боларын быхытынан хам баарар бетин өбүгөлөрүн өбүгөлөрө тугунан таңна онна тутта жыбыттарын билектек Иддебил турар, кихи бара халытан астанахтах ден, хыакка халытан мың ден, олихим болланы дебили көен тиктебе чоннор, манна эдді кихи таңахан кет яқтарын хап, хэлэппыл дэл яқтарын сөп, ону тықыратык мастандар харчылан адды дри яқтарын сөп, ону қолуғыр үлелі хаты бұд бейге. Ону бұ бұстапқа бұтаттан бейге бұстапқа бұтұратыта ден, бұстапқан тұрорам баран-баран қалмап бұд. Бұ мастандарға бұстапқа ихінен әлбәк мастер-кластары, әлбәк лекциялары ұтабыт оқырдық бұйыл бұ Александра Прокопьева, Александра Николаевна Прокопьева ден бәйтеме үддәқ энтузиаз бұ ғаға түрет культуратығар нағасығына археолог, этнограф әдер күз идеятынан кене әтерінен бәбіт түмсүйтерінде біт наушына просветительская ден олата именно қантыныр атын хүрттен сымы информацияны ұлбатынлар бұ бігіттен ұлкіл әттерттен ұлыннар демет кенерге лексия мұрабыт оннотон бүгін бұ Татьяна Гаврилевна келен жабакы белгердуғынан сүрді ашу интересіне лексияны мұра тұрар онын құбыретінлік просветительская бүжонгерге қатарғаты бігі сығыл бұтанлық құтығылы үліңі федеральный университет болақ бүттенін бұ университетінен бу культураны онна институт культуры деген аттақ бут анан бу төрөт олоктоок нурут культуратын ул эгер эбээннер эбенкилер далканнар бу сахалар культураларын пропагандалы жоңго эрге катарга таатыбыт бу бергеи болгана эди бир келемсе териттен тегиллен кини уже форматыар ары улар кийине каалар хеп эненанан кии кайдак материалдан тиген тахарарыттан эме бу формалары наха элбага берер эбитсе. Бу манда үч сахалдан тахар биттер. Эмне бу манда картысканы рел иккери көстөр ата аталарына кенин баран көрбүтүн буларына кас сахал кийит бити деген быйыл хабарыскайга бара жүрдүм. Олонно барам мен эди көрбүттөрдөн алган көрбүтүм үч төбө кийит бите бит аха сахал кени. Кулгахты деген бар та кийле. Коронкадын бетмети. Коронкадын бетинде о миллиметр эре. Өбүгө суола ден төрүт ийис үгес кистелеңнерин арыян мастер-класстар ыдылыннылар. Нород мастердарын үрелерин көрдөрө-көрдөрө Светлана Ивановна ийис кистелеңнергер сихри үрэтте сүбэлээте. Үрэммит жон ийис охор дериң солтатын билсен, үрдүк тахымнаах лекциялары истен, саха былыргы таңахын дериңлик касыхан үрэтен, өбүгөлөр бит өйдөрүн санааларын, итагаллерин, олохторун жахтарын өйдөөн ылынан жың чахчы астыннылар. Талбат алаан нахтар түхүлгелере этиэхтен эриеккес керек өстү.
итинник жоңго хэгэ үрэти киннэри холбурс этэллер батта сахасат сыллава тагына көрбөтөнө туппа тагына астыматти улин булла холбур бу үрэтер бу реконструкциянын жарыктана бу бий музейдер музейдер материалларын бу тахар хатып бит көстүбө тах материаллары улин булла онно холбур оңоттарын баран бу жоңго хэргэн онно жибле холорун эдер чаттар келеллер эдер билигин эдер туктар мастадар бар болон эреллер жарыктана орта хастах мастердер бар болан эреллер. Элбектер онуктар, онтон отой дедериме жарыктан ихтарын баарылдар. Тока кинери үйрет яққа, сыхыр яққа нады. Элбек улеттен тақырмандын. Ол көрдім, тиктім, ону Густав Калыбын дем бол батақ. Именно үйреттен бу ону хатан, ону егін келлерен, күні түйіні бұхолырон, онукко эдер чат хоча барбат. Кинери күнне анен олар пока. Ол гынан баран қаханырыхым бирі жоқтыры.